Paige ydw i, dwi'n gweithio fel golygydd a dwi'n cael sequences o'r ymchwilwyr neu cynhyrchwyr. Dwi'n defnyddio system AVID I greu itemau PSE weithiau 4 munud, 3 munud a defnyddio cerddoriaeth, dewis cerddoriaeth, torri fel lawr o awr o hyd, creu stori, neu stori bach neis ar gyfer y cynulleidfa. Dwi'n defnyddio Cymraeg yn bob awgwydd o'r swydd o gyfathrebu gyda'r cydweithwyr, gyda'r cynhyrchwyr, cyfarwyddwyr, ymchwilwyr I drafod be maen nhw eisiau yn yr itemau o gwrando i'r ddeilog yn yr itemau jyst I penderfynu beth I cadw mewn i'r itemau. Dwi'n defnyddio Cymraeg yn bob awgwydd o'r swydd. Dwi'n siaradwyr aliaeth. Ystydiaeth o Gymraeg yn ei fyrfysgol ar y llwyfr aliaeth. Dwi'n dod o teulu di Cymraeg. Doedd neb yn fy nheulu yn gallu siarad y Gymraeg. Heb y Cymraeg, sa'n siŵr pas oedd, well, I'd be it, I fod yn onest. Heb y Cymraeg, nid oedd yn posib I fi fod yma. Mae dysgu y Cymraeg yn anodd, ond mae'n werthwael. Fi'n rhugl nawr, fi'n hapus nawr. Mae'n heriol, ond mae popeth yn heriol. Just cario'ch ymlaen, mae'n werthwael.